Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 28 Fevriye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, i konfirmen ki i annan konversasyon ki pe deroule ant bann parti konsernen pour protez biodiversite e konservasyon nou zil Assomption. Prezidan Wavel Ramkalawan i demann travayer sekter piblik pour donn servis ki kliyan i ekspekte de zot. Dan son diskour lo Leta Lanasyon, in osi demann sekter prive pour zwe zot rol pour adres kou lavi ki kontinyen ogmante dan pei. Touzour dan bilten, lafwar anyel ki Departman Lanplwa i organize pour bann zenn ki'n fek konplet zot letid dan bann sant profesyonnel, in atir en gran nonm zenn kot Sant Konferans Enternasyonal ozordi, kot en karantenn anplwayer ti pe ofer preski 400 plas travay. Fon Qatar pour Devlopman i remet en proze lakaz 12 unit ki'n kout 11.8 milyon roupi avek Minister Later e Lakaz. Annou vwar bilten an detay aprezan. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, in konfirmen ki i annan konversasyon ki pe deroule ant bann parti konsernen pour protez biodiversite e konservasyon lo zil Assomption. SIF i dir in byen akeyir lanons Prezidan Ramkalawan dan son mesaz lo Leta Lanasyon lo sa size. Dan son diskour lo Leta Lanasyon yer devan Lasanble Nasyonal, Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir ki en konversasyon ant bann parti konsernen in konmanse lo mezir pour protez Assomption ki tonm dan group zil Aldabra. E sa i enkli prensipalman SIF li menm, Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ek bann devloper sa proze lotel lo zil Assomption. Direksyon ki sa konversasyon pe pran i enn ki ankourazan. E se ki SIF, IDC ek devloper i ava tonm dakor ki se SIF ki pran sarz tou sa ki konsern biosekirite e biodiversite lo Assomption. Se zot ki ava kontrol Assomption lo sa nivo, e bann devloper i ava pey SIF pour sa travay. Dan sa fason, Aldabra i ava resevwar sa proteksyon total e biodiversite Assomption li menm i ava ganny proteze parey tou dimoun i anvi. E dan son reaksyon, SIF in konfirm deklarasyon Prezidan Larepiblik konsernan bann mezir pour protez biodiversite e bann mezir konservasyon lo zil Assomption. En dezyenm miting lo linisyativ IDC ti port latansyon lo lenplikasyon SIF dan sa demars. Sa kominike SIF i dir ki pour kapab adres sa size dan en fason konpreansiv, i annan propozisyon, parey Prezidan in dir, pour SIF pran responsabilite konservasyon e biodiversite pour sa bann landrwa avek sipor finansyel bann devloper lo proze Assomption. Antretan, Board Fondasyon Bann Zil Sesel i ekspekte diskit lo bann kondisyon ki'n ganny propoze pandan son prosen Lasanble Anyel, zot AGM, e sa pou deroul mwa prosen. Fondasyon Zil Sesel i azoute ki sa prosesis i kontinyel e i pou donn plis lenformasyon ofiramezir ki sa sitiasyon i devlope. Lefikasite dan servis piblik i en laspe ki Prezidan Larepiblik in met anfaz ankor lo la dan son diskour lo Leta Lanasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in abord plizyer size dan son diskour ki ti ale pour anviron 2 erdtan. In dir ki napa okenn diskriminasyon kont travayer dan gouvernman. Prezidan pe demann tou travayer gouvernman pour desarz zot bann lobligasyon e responsabilite byen pour evite ki annan retar e ki kree fristrasyon parmi manm piblik. Mon anvi dir kler avek lepep Seselwa. Wavel Ramkalawan i fatige avek bann desizyon bet e pa fer sans ki ariv devan mwan konman Prezidan. E se mwan ki bezwen parfwa deblok bokou sa bann sitiasyon. Tou dimoun ki ganny peye, parey mon'n dir, i bezwen fer zot travay annord. Mon pe osi demann bann minis pour pran aksyon neseser dan zot minister an relasyon avek bann lazans ki souvan olye ede pour fasilit biznes, zot blok biznes. Mon pe demann tou minis pour asiz avek bann lazans konsernen dan zot minister tou le semenn pour fer sir ki file pe bouze e desizyon apropriye pe ganny pran imedyatman e ganny kominike avek kliyan pour fasilit zot demars e larg lanmen Seselwa. Tou dimoun ki travay dan okenn biro gouvernman, mon demann zot pour pran zot responsabilite o serye. Mon'n fer pibliy nimero telefonn ek email address tou bann o zofisye, apartir PS ziska direkter, pour ki dimoun i kapab call zot oubyen kominik avek zot pour en sel rezon: donn lepep Seselwa sa servis ki i merite e ki pou fasilit son lavi e retir fristrasyon lo sa dimoun ki pe rod en senp servis san ki i bezwen call mwan. Mon fer li mon devwar pour vizit e koz avek travayer gouvernman ki delivre servis avek piblik. Mon ekoute, diskite e regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz bouze, afen ki piblik i resevwar en servis akseptab e apropriye. Sa lannen pa'n en leksepsyon. E deza mon'n ganny loportinite pour vizit biro Rezistrar Zeneral ek bann biro gouvernman lo Praslin. Mon'n rankontre travayer lo Praslin, par egzanp, ki ti refize retir portre Prezidan Faure lo miray apre eleksyon. Bann ki'n penaliz dimoun ki bezwen sipor sosyal e demann zot si zot pa ti tik anler. Bann ki ti dir mwan dan mon figir, menm si mon Prezidan, mon pa pou kapab koz avek son sef. Tou sa bann dimoun i ankor pe travay dan gouvernman. E mon senpleman demande ki latitid i sanze e ki zot kit zot politik kot zot dan lakour. Touzour lo sa size, Prezidan in koz lo size bann difikilte ki dimoun i rankontre ler zot pe esey fer en biznes. Prezidan in osi anonse ki gouvernman pe fer li pli fasil alavenir pour dimoun ganny license pour zot biznes. Malgre tou sa zefor ki gouvernman in mete pandan sa dernyen 4 an pour esey kas bann lanpayaz e ankouraz lefikasite e latransparans dan bann prosedir, nou war nou pe fer fas avek menm batay ziska ozordi. Nou'n esey nou mye pandan sa 4 an pour fasilit e senplifye bann prosedir. Nou'n edike, nou'n eksplike e nou'n partaz sa vizyon ki gouvernman in annan pour devlopman biznes. Sa ki'n anvi tande, in tande. Me sa ki ankor pe tat tate, in kontinyen avek sa vye mantalite kot kontrol e menm malis i persiste. Dezormen, sa bann pouvwar ki serten i santi i kapab kontinyen egzerse pour met retar e kree fristrasyon pou ganny kase enn fwa pour tou. Apre konsiltasyon avek Konsey Minis, Lotorite License pe al antreprann en transformasyon kot pou nepli annan bann gran gran prosedir pour ganny en license. I pou vin bokou pli senp. Ou enterese pour fer en biznes, alor ou pou bezwen osi pran responsabilite pour fer fas avek tou lobligasyon, enkli fer fas e tou konsekans ler ou kas kondisyon. Prezidan ti osi abord size kou lavi ki kontinyen pe preokip lapopilasyon. In dir ki gouvernman pe kontinyen fer son mye pour adres sa konsern, parey dan logmantasyon saler e benefis sosyal. Prezidan in dir rod solisyon pour kou lavi ki kontinyen ogmante, i pa devret zis en zafer gouvernman. In dir i enportan pour sekter prive osi zwe son rol. Pri lavi i pa zis gouvernman ki kontrole, me nou tou ansanm. Letan bann enportater manze i met bann profi egzorbitan lo zot prodwi, se nou pep ki soufer. Letan dimoun pa fer son travay byen e prodwi i reste lo por pli lontan e bezwen pey sirsarz, se konsonmater ki pey konsekans. Si sak fwa gouvernman i donn en logmantasyon lapey, deswit marsandiz i ogmante dan laboutik, e si boutikye i kontinyen servi calculator pour vol kliyan, byensir, pri lavi pou kontinyen ogmante, e apre, se Ramkalawan ek son gouvernman ki pou ganny akize. Si pour en senp pti servis, kliyan pe ganny trangle, byensir pri lavi pou ogmante. E si nou pa konn nou priyorite e krwar ki demen pa egziste e depans tou ozordi, Byensir nou pou war pri lavi konman nou pli gro lennmi. E olye regarde ki rol ki nou annan ladan, nou pou senpleman blanm lezot. Alor mon anvi ozordi lans sa lapel avek nou pep. Premyerman, mon demann popilasyon pou pran son responsabilite e depans son larzan byen. Pran lenformasyon lo kote ki komisyon i mwen ser. Regarde si ou pa pe ganny vole dan laboutik. Konn ou drwa e rod esansyel e depans byen ou larzan. Pour tou boutikye, mon enplor zot pour pa abiz lo bann kliyan. Pa ogmant pri komisyon zis pour zot ganny pli gro profi, me tret tou dimoun byen. Pour bann ki ofer servis, donn bann pri rezonnab e akseptab. Avek en tel kolaborasyon, nou pep i ava ganny en meyer lavi e latmosfer biznes i ava osi bokou pli prodiktiv e ankourazan. Departman Lanplwa in organiz son lafwar anyel, My First Job Recruitment Fair, ki osi son premye lafwar karyer pour sa lannen. Sa aktivite ti demare 9 er bomaten e in ale ziska 3 er apremidi. I pe target bann zenn ki fek termin zot letid dan bann lenstitisyon pos-segonder oubyen bann sant profesyonnel lafen lannen pase. Anviron 600 zot an tou in fini anrezistre lo sa progranm. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti osi vizit sa lafwar. Bann anplwayer ki'n partisip dan sa enn My First Job Recruitment Fair in sorti dan 41 lorganizasyon gouvernmantal, paraetatik e osi bann biznes prive. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas ti enn parmi. Nou ozordi nou'n vin avek en sel job, watch tenders, kot nou pe pran en pool of people pour travay dan sa seksyon ki nou pe esey anvizaze etabli. Kon nou pe anvizaze pran 999 pour vin anba nou responsabilite. So 999 i annan bokou bann fonksyonalite ki ale avek, bann lezot lazans parey firemen, medikal, lopital, lapolis, whatever. So nou konmsi nou annan manda pour nou fer en sel National Emergency Center dan pei. Nouvo Bank osi ti la. Nou annan vacancy pour bank clerk e osi cashier. As many CVs ki nou kapab gannyen pour nou kapab shortlist, apre nou kriy sa bann dimoun pour interview. Lamazorite sa bann lenstitisyon in renonmen pour bokou lannen. Serten i nouvo e in partisip dan sa lafwar pour premye fwa, tandis ki lezot, parey Lotel Avani ki ekspekte ouver ver milye sa lannen, pe fer rekritman pour son louvertir. E sa progranm i la pour li fer sir ki nou anrezistre tou bann zanfan ki pe fini professional centres pour nou konnen kantite zot i annan, ki zot bann lentere ki zot annan. E nou met sa fair lo konmansman, zis apre zanfan in fini ganny zot rezilta, zot in fini sorti dan zot sant, pour nou kapab display bann louvraz ki nou annan. La parey ozordi, nou konnen pour dir bann zanfan, avan zot in vin isi, nou'n fini identify zot, nou dan zot professional centre depi avan. So nou konnen lekel zot e nou konnen dan ki centre zot sorti. So la ozordi Departman Lanplwa i step in pour nou kapab montre zot bann vacancies ki annan. E nou konnen pour dir la ozordi nou annan apepre 400 louvraz on display. Savedir nou pe dir ek bann zenn ou vin kot en sant pour ou kapab ganny loportinite war ki annan lo labour market e pour ou kapab regarde si sa i dan ou lentere pour ou antre ladan. E la parey nou'n war lo konmansman, en kantite zenn ki'n reponn sa lapel. E nou war turnout is very good akoz bann zenn i konnen sa. Michelle Tiromoldi, 20 an, ki fek sorti Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, ti pe rod son premye travay. I dir i annan plizyer ki'n atir li. Mon pe rod bann travay pour like videography or photography. But if it's not possible, then hopefully mon pou al pour electrician. But seeing the job fair, there's a lot of jobs to like see around and mostly a lot of opportunities, and I'm willing to take the risk and see how it goes. For example, bann ki mon pe koz avek la, i annan ki kekfwa in fini son letid, whether it's sales or business school, kekfwa i annan en an devan li osi, i pe espere pour gade what happens next, be zot pe koz ek mwan, zot dir zot le sa leksperyans. So i annan bann louvraz la, par egzanp, ki nou'n dir ek zot, fer sir letan bann zenn pe anrezistre avek zot, donn sa zenn en sans pour antre dan lemonn travay. Souvandfwa nou tann dir pour dir, bann zenn i dir, minis, ou le nou antre travay, me selman landrwa travay pa donn nou loportinite. egziste. But we are saying to them, create a program kot bann zenn i bezwen antre pour ganny loportinite. Baze lo yer Prezidan ti dir dan SONA, for example, toultan sa zenn pa antre dan louvraz, ki mannyer i pou kapab ganny leksperyans? So nou, nou pe promote sa very, very hard pour dir donn zot en sans antre e regarde ki mannyer nou kapab train zot even more e donn zot bann bon lavantaz pour zot kapab reste dan en lanplwa. Departman Lanplwa pe esey fer sir ki nou kapab fer nou numbers, nou statistics of bann zenn ki pa dan lanplwa desann. Akoz sa i en keksoz ki pei i bezwen focus lo la. E pour le moman i en pti pe o, i apepre 11% nou bann youth. Par kont, nou national unemployment rate i zis 3%. Be dan sa 3%, i annan 11% i bann zenn. Boner mon pe demann ek bann landrwa ki kalite saler nou annan. Zot pe dir 10 000, 12 000, e en zenn i bezwen konpran pour dir nou bezwen antre lo en saler ki realistik. And then we go up, you know. So this is the benefit. Get a job and then get a good salary and stay in a job. E byensir, ti osi annan plizyer lezot dimoun ki pa neseserman fek fini lekol, me ki ti'n osi profite pour vin rod en nouvo travay. Zofisye sorti kot Fon Qatar pour Devlopman in remet 12 unit lakaz de lasanm avek Minister pour Later e Lakaz. Sa blok flat i sitiye dan landrwa ki apel ex Ferrari, Glacis. Fon Qatar pour Devlopman in finans sa blok flat pour en sonm 11.8 milyon roupi. Sa nouvo blok flat sitiye dan landrwa ex Ferrari Glacis i apel Vista Heights. Lakle senbolik pour sa 12 unit de lasanm ti prezante par Depite Direkter Zeneral Fon Qatar pour Devlopman, Abdullah Al Farhan, e sa ti aksepte par Direkter Zeneral pour Lakaz, Lydiane Romain. With a construction cost amounting to 11.8 million rupees, this generous contribution will have a lasting impact on the lives of many families in Glacis. It will provide them with the opportunity to own a home, ensure security, stability, and an improved quality of life. Housing remains a key priority for the government of Seychelles, and this donation will allow us to extend much needed assistance to families in need. Seychelles and the state of Qatar have a long relationship and a good relationship, which there are numerous previous projects that have been done, and this shows the commitment of the state of Qatar. We are very happy and delightful that there is a contribution to Seychelles. Seychelles in terms of the enablement of economy, in terms of the healthcare, and also other infrastructure that we hope that it will continue in the future. Sef Zofisye Loperasyon kot Lazans Lenfrastriktir, Keith Anfi, in dir ki sa nouvo kominote pou en nouvo atou pour distrik Glacis. Lespwar se sa proze i anmenn valer pour sa kominote. So, bann fasilite ki ganny mete lo sa proze i zisteman pour kiltiv sa belief. E nou ekspekte ki bann nouvo zabitan i ava kapab blend byen avek bann rezidans ki deza etabli isi, an partazan sa bann fasilite e an pratik bann valer pozitiv ki ava anmenn en bon laspe pour sa rezyon isi dan Glacis. Sa pti kominote pou osi annan en landrwa zwe pour bann zanfan ki deza ekipe avek diferan fasilite pour zanfan. Bann lokater i ekspekte ganny lakle zot nouvo lakaz semenn prosenn. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Komisyoner Zeneral Servis Prizon Rwanda, Evariste Murenzi, e lezot manm son delegasyon in rann en vizit prizon Montagne Posée. Zot in zwenn avek Komisyoner Servis Prizon Sesel, Jeanette Georges, Depite Komisyoner Servis Prizon, Sam Dodin, e lezot zofisye prizon. Bi prensipal sa rankont se pour fer en diskisyon lo en lakor ki servis prizon le de pei pou sinyen byento. Aktyelman, i annan 460 prizonnyen dan prizon Montagne Posée. I annan apepre 190 zofisye prizon ki Komisyoner Servis Prizon, Janet George, i dir i pa ase pour fer marse sa prizon. Sa prizon i deza annan bann zofisye Nepale ek Tanzanyen, me servis prizon i santi ki zot bezwen plis led avek lezot pei, sirtou plis zofisye prizon. Rwanda i enn bann pei ki pe donn led nou servis prizon. E se dan kad sa kolaborasyon ki Komisyoner Zeneral Servis Prizon Rwanda, Evariste Murenzi, e lezot manm son delegasyon in zwenn avek Komisyoner Servis Prizon, Janet George, Depite Komisyoner Servis Prizon, Sam Dodin, e lezot zofisye prizon. Rwanda i en pei ki disiplin, i alaoter kantite. Akoz mwan menm, mwan, Septanm lannen pase, mon'n vizit sa pei, mon'n war pour dir zot fason disiplin, mwan, mon dimoun ki kontan disiplin, zot fason disiplin, nou pa kapab eksplike. Lafason ki zot anmenn zot prizon, why not nou fer en sanzman? I pa vedir pour dir nou pe tir Tanzanyen lo nou prizon, non. Zot pou kontinyen travay avek nou, nou rod bann lezot nasyon akoz nou annan bann lezot fasilite ki pou ouver. Nou annan Bon Espoir ki pe al ouver, maximum security. Nou'n lager pour nou kapab ganny at least 20 zofisye. Nou dir mersi gouvernman e kabinet ki'n aksepte pour nou ganny ankor 20 foreigner. So nou pou ganny nou 20, nou pou konmans travay avek nou 20 e longer ditan, definitivman nou pou kontinyelman demande e nou pou ganny zot asistans. Letan ki sa bann zofisye prizon Rwande pou vin travay kot prizon Sesel, zot pou donn formasyon pli avanse bann zofisye ki pe travay laba. You name it, i annan pour fer avek IT, avek drone, avek bann konponan kot zot pou bezwen antre dan drill. Zot pou bezwen antre dan drill, zot pou bezwen fer nenport kwa. Fason ki zot devret pe maintain en prizon, zot devret pe aranz en prizon pour lev sa nivo disiplin. Sa i tou bann training ki nou pou pas atraver pour nou kapab ariv lo sa nivo. It's all about the cooperation, the collaboration between Rwanda Correction Service and the Seychelles Prison Service in so many areas, personnel, the welfare of inmates, the staff, everything is there. I visited two facilities yesterday. Seychelles Prison Service, they are doing their job in a professional manner. Apard sa diskisyon, Komisyoner Zeneral Servis Prizon Rwanda, Evariste Murenzi, e son delegasyon in ganny sans osi pour vizit prizon Montagne Posée. Se ver mwa prosen ki sa bann zofisye prizon Rwande pou vin travay isi Sesel. Sa partenarya ant servis prizon Rwanda e servis prizon Sesel pou ganny finalize atraver en lakor ki zot pou sinyen byento. Set zenn aze ant 14 a 16 an ki an se moman dan prizon zenn Amitié Praslin in resaman partisip dan aktivite Fon Ferdinand. Se lotorite distrik Baie Ste Anne ki'n vin avek sa linisyativ. Sa aktivite sete pour anmenn zot en lazournen dan Fon Ferdinand pour eksplor lanatir e pour osi viv en lot leksperyans dan plas ki zot dan sa fasilite toulezour. Sa aktivite i ekspekte kontinyen lo Zil Curieuse, kot zot pou fer lazournen laba avek diferan aktivite ki pou organize pour zot. Ladministrater distrik Baie Ste Anne, Bertie Cedras, i dir ki zot pou kontinyen fer sa bann tel aktivite parey pour fer sir ki zot pe ganny byen swen avek pour angaz zot plis dan lakominote. Sa bann zenn, ler ou pe gete, zot annan bann difikilte, me selman sa lazournen ki nou'n pas avek zot, ou vwar pour dir ki i annan bann bon keksoz dan sa bann marmay. E mwan personnelman, mon'n apresye zot fason ki zot in konport zot. E menm ler nou pe marse, ler nou'n fini marse, nou'n ganny sans zwe domino avek zot. E i enteresan, konmsi ou ganny sans fer en konversasyon avek zot, e ou ganny konpran en pti pe zot sitiasyon lavi. E pour mwan, i en keksoz ki'n vreman tous mwan. E mon pe look forward pour nou fer en lot aktivite avek zot ankor. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek Nouvel Sport dan en pti moman. Bonswar.